Dirkang बर' Sakowa Lebian Kadang Dengan yang kawain बैसागु खुंगुर साफ्रोमबो रायजो राजाखौ आखाइ हमनो थाखाय खावलायदों सेथि बान्थायाव जोंहा दङ बे खाम सिफुं रायजोफोर नोंथांमोना मिथिनो लुबैयोना बैसागु खुंगुराव 5,000 दा नैथि बान्था नैथि बान्था सेथि बान्था सेथि रासा Berita Bankangku dengan nonton promo kemarin ini. Kami sama dengan kamera jase. Gunung Budi Bosmodai keruntulan di Pandaku teman. Jebol-jebol saling kotarai. Bे समाव आङो खावलायनो लुबैदों जोंनिनो मानगोनां गाहाय आलासि सारखौहाय सार्टिफिकेट आरो रां अर्थात बान्थाखौ होनो थाखाय आङो खावलायदों बैसागु खुंगुर मोनग्रा फंबायनो बिथाङा मोनसे समनि जोंनिनो हारिमुनि सासे राफोद मददगिरि आरो सासे गितारिस्ट आरो खुंफुं आफादनिबो मासिगिरि जाखांबाय बिथाङाबो दा बे समाव आङो सिनायथि होनो थाखाय आखायाव लादों निर्मल चन्द्र ब्रह्म
lần này sáng sớm gần này sự dưng ba này ang gudu mutu kusur kunai ang gudu ese begon khem này dẫu mưa răng đi cô lăng bay dẫu gà gì thằng nông sư bà la bay lần này sáng giới gần này sự dưng ba này ang gudu mutu kusur này ang gudu ese begon khem này nhà lấy khen sự serau betulilan nanggu wajah nai nongla deglai berserau betulilan nanggu wajah nai nongla thako bau de leia gei deglai bersesekau thako bau de